Awan, adtoy manen ti gayyemyo, Jen Almoite, a mangakakam a kas Manang Bianang. Kumusta iti tunggal maysa? Kapadasan man ni Kabsat Uno, saan a napudno a nagan ti intay idrama. Ditoy drama a Manang Bianang, ditoy YouTube channel, Jena Almoite Drama. Ngem sakbayna, makablaawan man pay ni Renz Latorre, Maribel Lubrin, Imelda Pascua, ken ni Margie Albing. Kastoy man ti kuna ni Kabsat Uno. Dear Manang Bianang, gapu ta 30 ti tawenko, medyo nagdanagak a malakayan a baro. Isu a nagaremak iti balasang ket apaman nga inaklonnak, ti kayatko ikasarko a dagusen iti kabiitan a panawen. Agganatak la unay a mangasawa nga uray awan met kuarta wenno urnongko a busbusek. Rugiak man ngarud ti agsalaysay. Agkasartan, Lorna. Apay, addan aya kuartam nga aramatenta nga agkasar, Uno? Awan pay, ngem umutangak a. Ania? Kayatkan nga ikasar. Ta amangan no maagawdaka pay kaniak. Diak kayat a mapasamak ti kasta, Lorna. Narigat sa met ti pampanunotem, Uno. Narigat ti makautang. Nangruna no awan namnamaenta a pagbayadtanto. Mabayadantanto met laeng no malpas ti kasarta. Pangalaanta koma iti pagbayadta ngay. Basta, dimon problemaen dayta, ta adda nakasagana a pagbayadta. Basta kayatkan nga ikasar iti kabiitan a panawen. Narigat ti mailumlom iti utang, Uno. Apay ti kunam, nalaka ti pampanunotem nga aramiden? Wen, Uno, narigat ti makautang iti dakkel a gatad. Agurnongka koma pay a, sakanto mangasawa. Basta ikasarkon ni Lorna, nanang, tatang. Nagadu ti agar-arem kenkuana, ket amangan no maagawda pay kaniak. Pangalaam ngarud iti busbusem a mangikasar kenkuana ngay, awan met urnongmo. Mabirukan ti kuarta. Mabayadakto met laeng no malpas ti kasar. Pangalaam ngarud iti pagbayadmo. Ket tay maurnongto a paruad a. Ania? Ay na, talaga dika agpampanunot, Uno. Apay masiguradom ngarud nga addanto maurnong a paruad? Ika wen a. Nagadu a tattao ditoy lugartayo. Tinotalkon no mano ti maur-or a paruad, tatang. No saglilimagasusda amin, ay, dakkel a gatad daytan. Dika man sika, Uno. Dika agbilang iti piek a di pay napessaan. Ta narigat ti mangnamnama ken mailawlaw-an. Basta ikasarkon ti nobiak. Uray koma a no umannugot diay inana nga agdennakami pay laeng bayat ti panagurnongko. Ngem dina met kayat. Kasar kano pay nga umuna sakbay nga agdennakami. Ket wen met ngamin, maymayat met laeng a no agkasarkayo pay nga umuna. Isu nga agurnongka tapno maikasarmo ti nobiam. Dikanto met nagur-urnong idi. Ngarud a, no adda matgedam, idiretsom met ngamin a dagus iti bisiom. Ania ngay ita? Kayatmon ti mangasawa, ngem awan met usarem a kuarta. Ay, ket agdiskitarak a. Uray siakto ti mangbayad. Basta dumanontayon, ta tulagentayon ti kasarmi ken ni Lorna. No diyo kayat, mangayabak iti sabali a mangkuyog kaniak. Ania? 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 Mayatkayo wenno saan? Agsaokayo. Ala, wenen. Makaammoka ngarud nga agdiskitar iti busbusem nga agkasar. Dinakami pagproblemaen iti amam iti dayta. Ay na, pasensiakayo, nabalayan. Naranaanyo met ti panagsakitko iti idadanonyo. Wen ngarud, abalayan, dimi met ammo a masakitka. No ammomi koma, uray intantanmi koma pay laeng. Imbagak iti anakko nga itantantayo pay laeng. Imbagana kano iti anakyo ngem agganat met latta ni Uno. Ay, wen ngarud. Madanagan ngamin kano. Amangan no maagaw ti sabali ni Lorna, abalayan. Ket kasano? Tangay natulagen ti petsa ti kasar dagiti annaktayo. Makaammokayon a. Ipabpabalayyon ta ne, dikay maasikaso. Pasensiakayon. Awan aniamanna abalayan. Agiddaka laeng, ta dakamin ti makaammo nga agluto iti pagsasanguantayo. Kamaudiananna, natulagen ti kasarta, Lorna. Maikasarka met laengen. Kabukbukodankanton. Ket kasano ngay? Nakadiskitarkan iti kuarta nga aramatenta? Saan pay. Ngem rugiakon inton bigat ti agdiskitar. Sursurek amin a kabagianmi, ta umutangak. Alla, kabutbuteng sa met ti umutang iti dakkel a gatad, Uno. Anianto ngay ti pagbayadta? Mailumlomta a dagus iti utang. Mabayadanta met la a dagus no malpas ti kasar. Dika madanagan. Uno? O ket, kasano? Agawidta kadin idiay balaymi? Diak met mapanawan ni nanangko, ta masakit. Awan mangasikaso kenkuana. Sige ngarud. Uray agbatikan ditoy balayyo. Saan a bale, ta asidegen ti kasarta. Napanan diay anakmo, baket? Napan manen nagbirok iti pagutanganna a. Sursurenna kano amin a kakabagiantayo, ta utanganna ida amin, tapno makaurnong iti kuarta a busbusenna nga agkasar. Ay, unayen, daydiay nga anakta. Agganat la unay a mangasawa ket awan met urnongna. Di la agbain. Mapan umut-utang iti pangikasarna. Wen ngarud a, ania lat sawen dagiti taon ngay? Agganatto met. Imbes nga agurnong pay iti kuartana, saan nga agpampanunot daydiay nga anakmo. Ket adda nadiskitaramon, Uno? Adda, nanang. Ay na, makabannog met ti agdiskitar iti kuarta. Imot met dagiti dadduma a kabagiantayo. Naimbag pay ket dagiti saantayo a kabkabagian a, ta pinautanganda. Ngem isuda, imotda. Diakto aw-awisen ida inton kasarko. Ania? Innakto gumatangen inton bigat iti baboy a maparti, nanang. Ay, ket makaammoka a. Inton maminsanen a bigat ti kasaryo, isu a masapul a makagatangkan iti masapsapul. Wen, nanang. Inton bigaten ti kasarmo, insan. Wen ngarud, insan. Ibagamto ken ni Auntie ta umaykayo tumulong nga aggalip iti nateng, ania? Ay, ket wen a, insan. Dayta la gayam. Nay, mabiit laeng, insan. Ti nobiak ti umawag. Hello, Lorna. Uno, addakami ita ditoy ospital. Intaraymi ni Nanang ta marigatan nga aganges. Ania? Kasano ngarud ngay? Sa pay kasartan inton bigat. Mapospon pay laeng ti kasarta a, ta ni ma-confine ni Nanang. Ania? Sa pay nakagatangkamin iti maparti. Diyo pay la parpartien a. Itantanta pay laeng ta ni awan mangasikaso ken ni Nanang ditoy ospital. Ay, sige ngarud a. Mapospon ngarud, Lorna. Kaasi met ngarud ni abalayan a no kasta, baket. Delikadon sa met ngamin diay sakitna. Diak ammo a, lakay. Madlaw ngamin a nakapsut idi dimmanontayo idiay balayda. Kapilitan nga ipospontayo ti kasar. Ta nay, kasdiay met ti kasasaad ni abalayan. Aglaladot diay anakmo, ta saan a natuloy ti kasar. Ta aniat kayatna? Agkasar latta nga uray adda idiay ospital ti katuganganna? Agragragsak, ngem diay katuganganna, marigrigatan iti sakit idiay ospital? Diak ammo a. Madlaw a madi ti nakemna, ta napospon ti kasar. Nakamisuot, saan a matagtagari. Baybay-am. No dinaka kasarita, dimo met kasarita a. Maawatanna koma met ti situasion a. Inka pakanen dagitay baboy, Uno. Mabisindan. Amangan no kumuttongda. Mangilawlaw-anto met daydiay nga abalayanyo. Day, apay manen? No natuloy koma ti kasar, awan koma ti pakpakanek a baboy ita. Ay, naglokokan. Emergency ngarud. Masakit ngarud diay katugangam. Dina la intantan metten ti pannaka-confine-na. Ania a klase ti panagpampanunot ti adda kenka, Uno? Agngangabiten ken patay ni abalayan, ngem itantanmo pay laeng ti pannakaospitalna. Naglokokan? Gastos laeng daytoy. Kapilitan a gumatangak iti kanen ti baboy tapno saanda a kumuttong. Ay, ket aganuska, a. Urayentayo nga agimbag diay katugangam, satayto ituloy ti kasar. Kumusta, Lorna? Naimbaganen ni nanangmo? Makaruar kadin ditoy ospital? Saan pay, Uno. Amangan no makalawasna pay ditoy ospital. Adu pay ngamin ti nasken nga agasanda ken iwayatda a laboratory-na. Ania? Ay, nagbayagen ngay. Makaurayka koma, Uno. Maawatam koma ti situasion ti inak. Nakakaasi ngarud, ta kimmuttong iti kasta unay. Agkakapsut. Ay, ala ngarud. Sapay koma a ta makaruaren a dagus. Ta ni, awan ipakankon kadagiti ginatangko a maparti inton kasarta. No ammok la a mapospon ti kasarta, diak koma pay la gimmatgatang iti maparti. Insan, nayonak man pay laeng tay inutangko kenka a kuarta. Ta ni, awan met ipakankon kadagiti ginatangko a baboy. Mano aya, insan? Uray 2,000 laeng, insan. Awan pay met ngamin trabahok ita. Saan a bale, ta sikanto ti unaek a bayadan inton malpas ti kasarmi ken Lorna. Ay, basta bayadannakto a, insan, ta ne, adda nakaisangratan ti kuarta a binulodmo. Wen, insan, dika pandanagan. Sikanto ti kaunaan a bayadak. Mabiit laeng ngarud. Innak alaen ti bulbulodem a kuarta, kasinsin. Kamaudiananna, naimbagankayo met laengen, nanang. Wen ngarud. Ngem, ay na, medyo nakapsutak met latta. Diyo ngamin pampanunoten a nakapsutkayo a, nanang. O ket, kasano? Kabaelanyon ti bagiyo. Ituloytayon ti kasar inton bigat. Ha? Inton bigat a dagusen, Uno? Ket wen a, ta ne, adu dagitay mangur-uray iti kasarta. Ala, tuloyentayon ti kasar. Uray ta kabaelakon ti bagik, anakko. Nakapsutkayo pay met, nanang. Kabaelakon. Tapno malpasen ti kasaryo. Tatang, agriingkayon. Addan dagiti agparti. Rugiantayon ti agparti, ta ne, itan ti kasarmi ken ni Lorna. Ania ti orasen aya? Alas 3 iti parbangonen a. Nagsapan ngay. Amangan no mabangles ti taraon no maluto a dagus. Saan, tatang. Maymayat no masapa ti panagparti. Ta ne, ibiahetayo pay ti sagana. Ala ngarud, a. Ne, adda awagko. Hello? Asino daytoy? Hello? Mabalin nga makasarita ni Sir Uno? Siak daytoy, madam. Apay kadi? Ay, mangkitakayo laengen iti sabali nga mangkasar kaniayo, sir, ta ne, naatake ni Father idi rabii. Ket adda isuna idiay ICU tatta. Ania? Apay ngay? Ket asino ngayen ti mangkasar kadakami? Ay, pasensia nga talaga, sir, a. Haantayo met nga namnamaen daytoy nga pasamak. Sige, bye. Oh, kasano daytoyen ngay? Apay, anakko? Diay mangkasar kadakami a, naatake kano metten. Ania? Mangkitatayo kano iti sabali a mangkasar kadakami, tatang. Ay, ditay pay la ngarud partien dagiti sagana, a. Ta agsapultayo pay iti sabali a mangkasar kadakayo, anakko. O ania, adda nakontakyo a mangkasar kadata, Lorna? Uppat dagiti inawaganmi, ngem saanda a masango, ta addada ita iti seminar. Ania? Ket kasano ngaruden? Sika ngay, amangan no adda am-ammom. Awan ngarud. Naawaganmi aminen nga am-ammomi, ngem adda met la kasarenda. Adu ti kagiddanta nga agkasar. Ket, Di ipospontayo manen ti kasarta? Pospon la a kanayonen. Ket ania ngay ngarud? Aganusta a, Uno. Saan met a naigagara ti napasamak iti mangkasar kadata. Huh! Ania met ti kastoyen? Awanna ti pakataktaktakan ti kasarta met. Uray itantanta laeng iti sumagmamano nga aldaw, ta mangtulagta pay iti mangkasar kadata. Ala ngarud a. Awan mabalin. Makaisemak met iti situasion da insan Uno ita, Uncle. Namiduan a naitantan ti kasarda. Wen ngarud a. Isu nga agsudsudot diay kasinsinmo. Nakamirugrog. Di pay umisem a pulosen. Kasano met ngamin, Uncle? No kaano pay nga agganat a mangasawa, isu met ti pannakataktak ti kasarna. Ditay met namnamaen ti kasdiay a napasamak. Saan met a naigagara. Wen met ketdi, Uncle. Saan a bale, ta sumagmamano met la nga aldaw a maitantan ti kasar. Ket adda natulagdan a mangkasar kadakuada, Uncle? Addan. Sapay koma a ta awanen ti pakataktakan ti kasarda, kaanakan. Uno, adda met mapaspasungadan a bagyo, anakko. Amangan no agbagyo inton kasaryo. Ay, ket uray a. Rain or shine, matuloy latta ti kasar, Nanang. Sapay napigsa kano a bagyo daydiay. Dua pay met a bagyo. Agsaruno a bagyo. Basta matuloy ti kasar, ta ne, namin-anon a napospon. Alangan nga ipospontayo manen. Ket no kasapulan a ket ipospontayo. Ay, huston dayta pospospon. Makauma. Basta matuloy ti kasar nga uray agtudo, Nanang. Saan siguro a magna ditoy ti bagyo. Nagpigsa ti tudo, Uno. Patuloyentayo kadi ti kasarta? Ket wen a, kakaisuna a nasapa a simmangpet ti mangkasar kadata. Ay sus, maitayaban ti tolda iti salonan, Uno. Dimo pakadanagan dayta. Ta adu dagiti lallaki a mangyaramid. Ay, naggrabe ti pitak. Ken agayus ti danum, Uno. Itantantayon sa pay laeng ti kasarta. Kaanonto pay a malpas ti kasar no maitantan manen? Ket nagpigsa ngarud ti tudo. Agsukatka ketdin. Ta sapaantayo nga irugi ti kasar. Mabiit la a malpas ti kasar. Ay na, nagpigsa ti angin, lakay. Kasano daytoyen ngay? Dagiti met la ninang ken ninong ti simmangpet. Agpilit diay anakmo. Isu a patuloyentayo latta ti kasar nga uray agbagbagyo. Agunget met no ibagam a mapospon ti kasar. Anian, kaasitayo a, nagpitak. Kasano daytoyen ngay? Ken maysa, naparten dagiti sagana. Isu a kapilitan a tuloyentayon ti kasar, ta sayang ti sagana no mapospon. Insan, ta ngay nalpasen ti kasaryo. Kunam a siak ti unaem a bayadan. Bayadamon a tay utangmo ta usarenmi metten, kasinsin. Ay, kasano ngata daytoyen? Awan met dimmar-ay iti kasarmi. Dagiti met la bassit a ninong ken ninang. Taltallo pay tay nangted iti paruad, insan. Ania? Kasano ngarud daytan ngay? No ania tulagan, a ket isu masurot, insan. Awan pay a talaga, insan. Ikkannak iti pawayway, uray dua a lawas, ta agdiskitarak pay, insan. Ania? Uno, nagadu ti tao dita paraangan. Sapsapulendaka. Wen, mairupaak ida. Dagitay nakautangak dagita. Ket kasanon ngay? Sikanto met ngamin, impilitmo a tuloyen ti kasar. Ket ammom met nga agbagbagyo. Ania ngay, awan la ket ngaruden ti dimmar-ay iti kasarta. Wen ngarud, dayta ti diak napanunot, Lorna. Ania ngay ita, Uno? Umaydaka singirenen. Adda ngarud pagbayadmo? Awan a, ta awan met dimmar-ay iti kasarmi. Awan nangted iti paruad. Dikanto met ngamin agpampanunot, Uno. Ala, rummuarka, ta sanguem dagiti nakautangam. Mabainak, Nanang. Awan pagbayadko. Ket asino ti sumango kadakuada? Dakami? Ay, naglalaingamon ngay. Inka sanguen ida, ta agpakpakaasika nga ikkandaka iti pawaywaymo nga agdiskitar iti pagbayadmo. Makipakpakaasiak kadakayo. Awan a talaga ti kuartak ita, ta nay, awan met ti nangted iti paruad iti kasarmi. Taltallo di nangted ket sagwa-150 pay. Awan a talaga, pasensiakayon. Sapay koma ta maawatandak. Uray in-inutak a bayadan kadakayo. Agtrabahoak pay tapno adda pangalaak iti pagbayadko. Ne, apay a nakaimpake ka, Lorna? Agsinatan, Uno. Ania? Ne, apay a kasta ti ibagbagam? Ania't basolko kenka, baket? Ay, makapadismaya met ngamin ti kastoy. Diak kayat ti asawa nga adu ti utangna. Kasla nagdagsen iti biag ti kasta. Ah, unay kanaya. Dayta laeng ti pangisinaam kaniak. Ammom met a ninamnamak ti paruad a pagbayad. Ken innak manen makitrabaho idiay kalsada tapno adda pagbayadko. Basta agawidakon, ta kababain ti masingsingir. Pati siak, mairamraman a masingsingir. Pasaray sungatendak payen dagiti nakautangam, gapu ta didaka madanon ditoy balay. Siakon ti pagsasawanda iti agkakasakit. Ala, bay-am, ta ikarigatak a bayadan dagiti utangko. Dika pumanaw a. Ay-ayatenka. Diak kayat nga agsinata. No kasapulan nga aglonak tapno adda pagbayadko, aramidek. Naglonak ngarud ket isu ti pinagbayadko kadagiti nakautangak. Inin-inutko a binayadan ti loan-ko. Ti ammok diak mabayadan, ngem kaasina, nabayadanmi met laeng ta naasian ti asawak kaniak ket nakitinnulong a nangbayad iti utangmi. Ket ita addan dua nga annakmi iti asawak ket adda metten puestomi iti pagtagilakuan iti ikan idiay ilimi ket isu ti pagtataudan ti pagbibiagmi. Ala kastan ti gayyemmo, Uno. Ala gagayyem, ditan ti nagpatinggaan dayta a pakasaritaan ditoy dramatayo. Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Inyurnos para iti script ken iti drama ti gayyemyo, Jena Almoite. Dakkel a yaman manen kadakayo amin. God bless iti tunggal maysa. Manang Bianang! Makablaawankayo amin iti naragsak nga oras ken aldawyo nga awan labas. Welcome to my YouTube channel, Jena Almoite Drama. Manipud ken ni Kabsat Luna, saan a pudno a nagan ti intay drama ita. Ngem sakbayna, makablaawan pay ni Ray Anquiano dita Qatar, Rogelio de la Cruz, Wilfredo Dinong, ken ni Jason Galang. Kastoy man ti kuna ni Kabsat Luna, "Dear Manang Bianang, siak tay no adda makita wenno magustuak, gatangek, no la ketdi ta adda paggatangko. Ngem kalpasan ti sumagmamano nga aldaw, maumaak a dagus, ket maipasulin, ket diakon pagan-ano. Rugiak man ngarud ti agsalaysay." Ita ta nakalpaskan iti panagadalmo, Luna, anakko, ania ngay ti sumaruno a planom? Ket agbirokak nga dagus iti trabahok a tapno makasueldoakon. Kayatkon ti maaddaan iti kuarta. Ay, ket lalaingem ngarud ti ag-apply a, anakko. Kakaisuna a nakapasaka iti board exam. Ket wen a, awan ti sayangak nga kanito. Sayang ti aglabas nga aldaw. Isu nga masapul nga makatrabahoak nga dagus, ta ni adu ti kayatko nga gatangen. Ala ngarud. Sapay koma ta makastrekkan iti trabahom, anakko. Ay na, Tatang, kamaudiananna, makatrabahoakon. Ha? Naawatkan, anakko? Wen, Tatang. Dakkel ti sueldok idiay nga kompania. Ay, suerteak nga talaga ta siak ti maysa nga napili. Ay na, excited-akon nga agtrabaho. Mangrugiakon nga agtrabaho inton bigat. Kasta aya? Ay na, kablaawanka, anakko. Maragsakanak para kenka. Damagko a nakastrek kanon iti trabaho diay anakko, Esong. Ay wen, Pilang, naawat met a dagus iti trabaho. Ket diay sueldona ngay, sika ti pangpangtedanna. Kaskastrekna laeng iti trabaho, saan pay a nagsueldo. Kaano nga agsueldo? Diak ammo a. Damagemto kenkuana a. Wen a, adda met karbengak nga agdawat iti kuarta idiay anakta a, ta siak ti inana. Ken uray nabayagen a nagsinata, ta anakko latta ni Luna. Ket awan met mangibagbaga nga awan karbengam ken ni Luna. Kunak ngamin nga agnaed idiay balay, ngem dina met kayat. Dina kayat idiay balayyo, ta saanna a kaalaan ti lakay a kadendennam. Oho, sugsugsugam ketdi a. Ala. Isut' ammok. Pumanawkan no awan nasayaat nga ibagam. Ta nay, adu pay ti aramidek. Agsubliakto ngarud no agsueldo ni Luna. Nay, nagadu met dagita ginatgatangmon, anakko. Ania ngay dagita? Bag dagitoy, Tatang. Nagsueldoak ngaminen isu nga inggulpek nga inggatang iti bag. Tapno adda kasinnublat man diay maymaysa nga bagko. Masapul nga sabali ti bag iti kada aldaw. Diak kayat nga ibagada nga maymaysa laeng ti bagko. Anian, inggulpim sa metten iti bag ti sueldom, anakko. Awan sa met nagbati a kuartamon. Adda met a ti pang-allowance ko. Ken igatangko iti sidaentayo. Ay na, nagganas gayam ta adda sueldona. Nagmayat ti ag-shopping. In-inutmo koma a ginatang dagita, a? Tapno saanka a maibusan iti kuarta, anakko. Kaanonto pay ngay nga makagatangak no in-inutek? Gulpiak ketdin, a? Anakko. Sige ta, iyakarko man dagiti karga ti daan nga bagko itoy kabarbaro nga bagko, Tatang. Ikkannak man met iti kuartam, anakko. Nagsueldokan sa metten. Awanen a, naibusan. Diay bag a ti itedko kadakayo no kayatyo. Ipadawatkon diay dadduma ta naumaakon. Nanyagmo ngarud, ta siak ti mangusar, ta ne, awan bagkon. Urayenyo ngarud ta aalaak idiay kuartok, Nanang. Sueldotayo man itan, Luna. Inta mang-restaurant, kayatmo? Ay, sapay adda papanak, Mina. Sangbutek no madamdama diay paggatgatangan iti cellphone idiay mall. Ah? Gumatangka iti cellphone? Apay, nadadael ti cellphone-mon? Haan met ketdi, mayat pay ngem kayatkon nga sukatan diay cellphone-ko. Adda ngamin nakitak nga napintas nga cellphone. Ania? Naumaakon diay cellphone-ko. Kayatko met a ti barbaro. Ay, pasensiakayon, Tatang, a. Awan ti maitedko nga kuartayo ta gimmatangak iti barbaro nga cellphone-ko. Nay, ket no kagatgatangmo dita cellphone-mo, saan? Nabayag datoyen. 6 nga bulanan kaniak. Ket pangipanam dita daan a cellphone-mo ngay? Idulinko a, wenno haan ket ipadawatko. Ilakom laengen a, tapno adda sukat ti inggatangmo dita baro a cellphone-mo. No adda gumatang a, Tatang. Gatangemon toy cellphone-ko, Mina. Ania? Ni, ket no kagatgatangmo dayta, apay, naumaamon? Wen ngarud, diak kursonada ti kamerana. Maymayat diay maysa nga brand koma. Anian? Naglakaka metten a mauma iti gamitmo, friend. Sigen, Mina. Gatangem datoyen. Uray ilaklakak ti panangilako kaniam. Adda met cellphone-ko. Pangusarak dita ngay. Padasem nga i-post. Ta bareng adda manggatang, friend. Pangip-ipanam iti sueldom ngay, Luna. Dika pay makaited met iti kuarta kaniak nga inam. Diay sa met la amam ti ik-ikamon, anakko. Laglagipem nga adda met ambagko iti panagadalmo. Timmultulongak met a nangpaadal kenka, anakko. Amangan no nalipatamon dayta. Apay koma nga malipatak dayta ngay? Ay, Awan met ngarud ti kuartak tatta, naibusen. Ah, kasusueldom naibusen. Apay, intedmo amin ken ni tatangmo? Awanto pay mait-itedko kaniana. No kayatyo, alaenyon diay nagsukatak nga cellphone. Dakayon ti mangilako iti daydiay tapno adda kuartayo. Ala, yegmo ngarud, ta isursurko nga ilako. Kasapulak ngamin a talaga ti kuarta. Naimbag la a paggatang iti agasko. Apay, diay asawayo ngay? Haannakayo nga ikkan iti kuartayo? Ania't itedna ngay, ket no pasaray isu pay ti dumawat kaniak no kua. Data ngamin ket. Apay ngamin nga sininaanyo ni Tatang? Kalpasanna, nakidennakayo iti awan kukuartana nga lakay. Ania ngay data? Kaslakayo nga kakaasi? Ket uray met ti amam, awan met la't makukuartana. Wen a, ngem nagaget nga agtalon ken aggarden. Adu ti mulana nga natnateng. Diay kabityo ngay, nakasadsadut. Lakay ngaminen, isu a saanen a makatrabaho. Huh? Sinaanyo ketdin ta agsublikayo idtoy balay. Ay, diak ay-ayatenen ni tatangmo, anakko. Isu a maawatannak koma. Awanen a pulos ti riknak iti amam. Nagkupasen. Nay, adda met insangpetmo a gitara, Luna. Nangalaam dita? Ginatangko, Tatang. Nangina datoy. Napintas ngamin. An-anom ngay dayta ket dimon sa met ammo ti aggitara? Ket sursuroak a. Masuro met ti amin nga banbanag. Nalaka la nga suroen datoy. Ania? Umapalak ngamin idiay katarabahoak nga nalaing nga aggitara. Babai daydiay ngem naglaing a mangkutengteng iti gitara. Isu nga sursuroak man met ti aggitara. Apalak daydiay nga katrabahoak ket. Ay, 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 sus! Natumban toy gitaram, Luna. Apay nga mayna ditoy ti pangikabilam ngay? Nakawara met ngamin ditoy. Isimpam met ngamin a. Dimon sa met us-usaren ay. Haanko nga kayat datan. Nagrigat met ti aggitara gayam. Ania? Ay, bagiyo datan, Tatang. Uray an-anoak, haanak met nga makasuro. Haankon sa nga linia ti aggitara. Anian? Sapay nakanginngina daytoy. Idulinmo a, anakko, isimpam. Dakayon a ti mangisimpa, haanko nga masango. Innak agdigosen ta mapanak manen agtrabaho. Nagsueldokan, Luna? Ni, addakayo manen idtoy balayan. Basta agsueldoak, addakayo idtoy. Ket wen a, ta umayak met dumawat iti igatangmi iti sidaenmi. Ay na, sinaanyo ngaminen diay lakay nga kadendennayo, ta agsublikayon idtoy. Agbasbasolkayo laeng iti kasta nga ar-aramidenyo. Agyamankayo a ta nasingpet ni Tatang. Ta no habali laeng, indarumnakayon. Ket nagsinakami metten iti amam. Ket wen a, ta insukatyo met ngamin. Bimmakbaketankayo nga lalakero nga. Ay na, dika kadi sumanaon. Mangtedka ketdin iti paggatangmi iti sidaenmi, ta ni, mapurgakamin iti itlog ken dilata. Awan kuartak. Adda nangigatangak iti sueldok. Manen, ania man ti ginatangmon ngay? Piano. Kayatko ti agsuro nga agpiano. Nalaklaka kano ngamin ti piano nga suroen ngem diay gitara. Diay ginatangmo a gitara, dimo met us-usaren. Sa ita, gimmatangka manen iti piano. An-anuem dagita ngay? Itambakmo ditoy balay. Ket kayatko ngarud. Adda pay tay utangta idi agis-eskuelaka pay laeng. Di pay nabaybayadan. Mangtedka iti paghulogko, kababain. Mano pay aya ti nabatbati nga utangtayo? Adda pay 30,000 a. Imbes nga dakayo ti mangbayad iti data, ta pagrebbenganyo met nga dadakkelko ti mangpaadal kaniak, inyurayyo pay laeng met kaniak. Ket tumulongka met nga agbayad, anakko. Uray 2,000 iti binulan, wenno 3,000 no isu. Sige, wenen, mangtedakto. Haan pay nga tatta, ni, adu pay ti paggastosak. Ket awan maitedmo, uray 500 laeng. Awan ngaruden. Allowance ko laeng ti nagbatin. 100 a no kayatyo, isu lat maitedko. Pasensiakayo pay laeng. Unay met daytan. Awan pay ganas met nga agsusueldoka. Igatangmo met ngamin a dagus ti sueldom. Dimo ammo ti agtipid. Awan pay savings mo. Ket agurnongakto a no magatangko amin nga kayatko. Nakitak nga idiay paraanganda Auntie Ninita, Tatang. Nagpintas ti namay-anda idiay paraanganda. Nag-adu ti mula nga nakadisplay. Nagpipintas! Ket isu met la ngamin ti kukuen ni Auntie. Kila mangpappapintas iti paraanganda ti ar-aramidenna. Isu lat' paglinglingayannan a daydiay, ta awan met ngarud kukuenna ta pensionada met ngamin. Kasla kayatko met ti kasdiay nga paraangan a. Tuladek man daydiay. Ania? Gumatangakto man iti sabong. Makapaikkat ngamin iti stress no adda makitkita nga mula wenno sabong iti paraangan. Makapabang-ar iti rikna. Ay na, nakabirokka manen iti paggastusam, anakko. Agurnongka, kabayatan ti kaadda ti kuartam. Narigat no pasig a gastos ti pampanunotem. Ay na, wen kadi. Agurnongakto inton makumpletok dagiti kayatko nga gatangen. Kakaisuna nga adda paggatang. Marigatanak nga aganges gapu iti uyekko, baket. Ay, ania met ti kastan? Agasmo lattan ti pappapanan ti kuarta. Sa pay awan makukuarta. Awan pay maigatang iti sidaenen. Adu met ngaminen ti rikriknaek iti bagik. Wen ngarud, agkakanat met ti marikriknamon. Apay, awan inted diay anakmo kenka? Awan, ta adu ti paggastusanna. Apay no agawidka pay laeng idiay lugaryo, Kario? Inka pay la agpaasikaso kadagiti annakmo. Apay naumakan kaniak? Awan ngarud pagpaagasko kenka. Amangan no ania ti mapasamak kenka iti poderko, makabasolak pay. Ania? Itulodka pay laeng ania. Pasensiakan a, ngem madanaganak a talaga. Awan pagpaagasko kenka. Isu nga agpatulongka pay la kadagiti annakmo. Dinak kaduaen aya. Agkuyogta a. Wen, ngem itulodka laeng. Diak mabalin ti agbayag idiay. Ta ammom met a saandak a kayat dagiti annakmo a para kenka. Ta adda ket ngarud asawak. Isu a sika laeng ti agawid, wen, itulodka. Ne, imbag man ta nakapanunotkayo, Nanang. Sininaanyon daydiay nga Tata Kario. Ay, madanaganak met ngamin, ta nagadun ti rikriknaenna iti bagina. Nagadu ti an-annayenna, ket awan pangpaospitalko kenkuana. Inton maustel iti sidongko, di makabasolak pay. Ay, ket mayat a ta nagsinakayon. Ket agsublikayon iti balay. Wenen a. No dinak mapakawan ti amam, saan laeng. Uray agsinakami iti kuarto. Adda met karbengak nga agnaed ditoy balay. Ta adda met share-ko ditoy. Nay, agurayka. Immadu metten ti sabong ditoy paraangan. Nakahilera met ditan dagiti nagdadakkel a mula. Wen, Nanang, ta papintasek man itoy paraangan. Nangalaam ngay kadagita? Ket ginatangko a. Adda aya madawat nga kakasta. Nagpipintas dagita nga mula, ken nagdadakkelda. Nangina ti pananggatangko ita. Ay, dita man ti napanan ti sueldomon, Luna. Ket wen a, ania koma pay ngay? Talaga nga kasta a, uray ta kuartak met. Pagbambannogak ti gasgastosak, Nanang. Ania ngay dagitoy nakatambak ditoy? Aglalaok met. Gitara, piano, sapsapatos, kas kada bag. Diay anakmo a. Intambakna met amin dagiti gamitna dita. No nausarna naminsan wenno namidua, ipaigidnan. Naumaanna dagitan. Ania? Ay, unayen. Naglaka met a mauma daydiay a babain. Sayang laeng ti inggatgatangna kadagitoy. Pati dagitoy sandalsna. Apay, dina usaren dagitoy? Basta impaigidna dita, dina kayaten. Ay sus, masayang dagitoy a. Ay, innak ilako, ta isu pay ti mapaglakuan. Ala, mapanka no magagetka. Basta mangibingayka iti mapaglakuam, ta nay, uray siak, awan maited ni Luna a kuarta. Naglalaingam ngay. Dinka met agilako no kayatmo. Pagbingayanta nga ilako dagitoy. Ta no ania ti mapaglakuanta, isu ti kukuata. Ilakok toy gitara ken piano. Sika met dagiti sansandal ken bag. Ania? Ay, naawanen, nabulangit metten dagitoy mula a ginatgatangmo, anakko. Intumtumban sa met ti aso dagitoy. Nay, natukkolen ti dadduma. Sublatanyon nga asikasuan no kayatyo. Diak met ngamin masangon ti mangasikaso kadagita nga mulmula. Anian, naggasgastoska laeng. Sa pay nagngina ti pinanggatangmo kadagitoy. Ilakomen no dimon kayat. Ket makaammokayo a. Basta haanko nga masangon. Agpasuroak ngamin nga agmotor. Mangalaak iti hulugan nga motorsiklo. Ania? Ay, narigat sa met no hulugan, anakko. Weh, narigrigat met ti cash a. Pangalaak koma iti pag-cash-ko ngay. Maymayat ti hulugan a ta in-inut nga bayadan. Ti kayatko a sawen. Didak pakibiangan. Kastoy ngarud ti kayatko nga aramiden. Kuartak met ti usarek. Pagbambannogak met, isu nga handak nga lapdan. Ayan ti naglakuam iti piano ken gitara? Ilatagmo, ta ilatagko met ti naglakuak iti sansandal ken bag, ken dagitay dadduma a sabsabong. Apay koma nga ilatagko? Wen a, ta bingayenta a naimbag. Pagbingayanta iti husto, tapno awan dakdakkel, awan basbassit. Ay, ala, mabiit laeng ngarud ta innak alaen ti pitakak. Gumatangka ketdi metten iti lotem, Luna. Ta no daga ti gatangem, ngumatngato ti balorna bayat ti panaglabas ti panawen. An-anoak nga iti daga ket adda met bassit nga lotem, eh. Ket panginvestam ngarud iti kuartam. Kasla isun a ti savings mo, ta no kayatmo nga ilako, mabalin. Mailakomto pay iti nanginngina. Kitaennak. Dandanin mabayadak ti hulhulogak a lote. Awan hiligko iti lotlote, Mena. Maymayat pay siguro a ti lugan ta mausarmo. Diay daga ngay, haanmo met nga mausar, nakatingga laeng met. Mabalinmo met a mulaan iti agduduma no kayatmo. Masadutak nga agmula-mula. Lugan ti sumaruno nga iruarko. Isu nga ilakok diay motorko ta ti paglakuak, isu ti pag-down-ko iti iruarko nga lugan. Ania? Dimo pay la nabaybayadan diay motormo? Ilakomon? Ket uray a. Delikado met ngamin ti motor. Namin-ano nga dandaniak nadisgrasia. Mas safe ti four wheels. Ni met Mena ti umawag. Apay ngata? Hello, Mena. Ala, Luna, nadamagmo kadin? Nabasam kadin ti group chat tayo iti trabaho tayo? Ni, haan pay. Kalkalpasko ngamin nga nagdigos. Apay aya? Awanen, impaserradan ti kompania a pagtrabtrabahuan tayo. Ania? Ala, apay ngay? Basaemto ti group chat tayo. Inlanadda amin idiay ti rason. Ay na, awanen ti pagtrabahuan tayo. Sa pay dakkel ti sueldo tayo idiay. Ay sus, kasano datan ngay? Sa pay kairuruarko iti luganko. Ania ngayen ti paghulogko? Rummuarak ta innak ag-apply ti trabaho. Saan nga mabalin nga mabakanteak ta ni awan paghulogko iti lugan. Ay, daytan ti bagbagami kenka, anakko. Gastoskanto met ngamin a gastos. Ay, mariribukanak nga taltalaga. Sige, sige, mapanakon, nanang. Ket, adda nasapulam a trabahom? Ay, nagrigat met ti agbirok iti trabaho. Diay dakkel ti sueldo. Adda man ngem nagbassit met ti sueldo. Ket no ania ti adda, isun a, maymayaten ngem ti mabakanteka. Ay, unay met ti kastoy. Kunak no lifetime daydiay nga trabahok, ngem haan met gayam. Awanen a, marigatanakon nga mangbayad iti luganko. Kasano datoyen ngay? Didakamto met ngamin dinengngeg, anakko. No bagbagaandaka, sentirem met. Wen ngarud a. Pasensiakayon, Tatang, Nanang. Nagdarasudosak. Sinayangko diay napintas nga oportunidadko idi. No nag-urnongak koma, adda koma pangrugiak tatta. Ken nailaw-anak nga nangiruar iti hulugan nga lugan. Naglakaka met ngamin a maumay ti gamitmo. Gatangka a gatang iti gamitmo, ngem awan met kaes-eskan dagiti gatgatangem. Wen ngarud a. Maamirisko tattan ti biddutko, Nanang. Bassit met ti sueldok idtoy. Isu nga napanunotko ti ag-abroad, Nanang, Tatang. Ania? Ket adda ngarud aramatem nga ag-abroad, anakko? Adda nabulodko kadagidiay gagayyemko. Ala ket agsingsingpet ken agan-annadka iti papanam a. Dimo baybay-an ti bagim, anakko. Wen, Nanang, pampanunotek ngamin ti hulhulogak nga lugan. Isu nga masapul nga agbirokak iti dakdakkel nga sueldo. Ala a. Ket laglagipem koma a kanayon ti bilinmi kenka. Saan a gapu ta adu ti kuartam ket gatangem aminen a kayatmo a gatangen nga uray saanmo met unay a kasapulan. Wen, Tatang, addan nagnakmak. Saan gayam nga agnanayon ti kaadda ti adu nga kuarta, isu nga masapul nga agurnong. Ket haanakon nga agbalin nga gastadora. Agan-annadkayo ngarud met a nga panawak idtoy, sapay koma ta haankayon nga agap-apa. Agsinnaranaykayo nga dua. Wen, anakko, nagsaritaanmin iti amam dayta. Wen, anak, nagpakawan ti inam kaniak. Isu a pinakawanko, ta nagbabawianna met ti inaramidna iti kallabes. Haankayon nga agsinsina a. Wen, anakko, ikarimi dayta. Nagserbi ngarud nga adal kaniak ti naglabasak. Ket idi naaddaanak manen iti kuarta, sinalimetmetakon, ket kaasi naadu metten ti naipundarko a sanikuak, bayat ti kaaddak iti abroad. Ala kastan, ti gayyemmo, Luna. Ala gagayyem, ditan ti nagpatinggaan dayta pakasaritaan ditoy dramatayo, Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Inyurnos para iti script ken iti drama ti gayyemyo, Jenna Almoite. Ipapaay ken isagsagut met laeng kadakayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you a kanayon kadakayo amin. God bless iti tunggal maysa. Manang Bianang! Hello, gagayyem, naimbag nga orasyo amin. Welcome kayo manen nga agbuya ken agdengngeg ditoy YouTube channel Jenna Almoite Drama. Iti baro manen nga episode iti drama a Manang Bianang. Manipud man ngarud ken ni Kabsat Ricarda, saan napudno a nagan ti intay ipatangatang nga drama ita. Ngem sakbay na, manipud man ken ni Ferdinand Marigsa, kablaawan na dagiti kakabagianna dita Ilagan, Telan family ken Melad family, ken Tabbaban family dita Kalinga, Apayao. Manipud met ken ni Rogelio Halober, damagna daytoy lang ba ti channel mo? Wen gayyem, daytoy laeng ti channel toy gayyemyo. Kastoy man ti kuna ni Kabsat Ricarda, "Dear Manang Bianang, iti tawenko a nasurok a 60, kasta unay ragsakko ta adda naggusto kaniak a kabambannuaganna a lalaki. Ket dayta ti kanayonko nga ipalastog iti lugarmi. Panagriknak ngamin ket napintasak ken napigsa latta ti karismak nga uray mapanen ti edadko." Rugiak man ngarud ti agsalaysay. Naimbag nga orasmo, Manang Carol. Adda kadi ni nanangmo? Wen. Adda. Umunegka. Rustom, dika masaksakitan a. Ngem madamagko man laeng. Talaga kadi a napudnoka ken ni nanangko? Saanmo kadi a paglulukuan laeng? Saan, Manang. Nakasaganaak a mangipaneknek iti dayta. Ikasarko ni nanangmo. Ay, pasensiakan a, ngem, ay, uray asino met siguro nga anak. Talaga nga agduadua no kas kenka ti agarem, wenno agkursunada kenkuana. Ta ne, in-inaunaak pay nga anakna ngem sika. Saan met a tawen ti pagibasaran iti napudno a panagayat, Manang. Ay, sige. Mabiit laeng ngarud ta ayabak ni Nanang iti siledna. Ay, wen gayam! Adda date mi ita ken ni Rustom. Ay, dandani met nalipatakon. Ne, Nanang, kitaenyo bassit a. Dikay man pus-apus iti FB ta kababain. Ania koma aya ti kababain iti dayta? Ket awan met ti daldalappusenmi a sabali a tao. Agin-innayatkami ngarud ken ni Rustom. Ket mabalinyo met latta ti aginnayat nga uray saanyo nga i-post iti FB ti langayo a dua. Agasem met ngamin ta i-postyo pay ultimo panaginnagek ken panagsinsinnaklotyo. Uray koma no teenager kayo, ta maawatan bassit. Ay na! Awan bibiang ti asinoman iti kayatmi nga aramiden iti nobiok. Katkatawaandakayo ngarud, nanang. Nangruna dagiti makaam-ammo kadakayo. Apalda la dayta. Awan ngamin ubing a jowada. Adayo ngamin nga intarayak ida ket. Ha? No apay met ngamin nga adu ti mannakibiang a tattao, managapalda unay. Basta dagitay simple la ngamin a ladawan ti i-postyo, a? Anan, agsukatakon. Diak agtigusen, ta amangan no matektekan ni Rustom a mangur-uray kaniak. Napanan manen ni nanangmo, Carol. Awan met manen iti balayyo. Ay na, napan man makidate-en, a. Nay, imbag man, ta di la makidate ti ar-aramidenna. Wen ngarud, a. Di pay makawalisen iti paraangan. Idi awan pay boyfriend-na, nagdalus ti paraanganmi. Naglalangto pay dagiti mulana a masitas ti tasango ti balay. Ngem ita awanen, dinan masango a sibugan. Sumarampiting met daydiay nga inam. No kaano a bimmaked, isu met ti panagam-ampangna. Ngarud, a. Ngem ania ngay, awan mabalin. Nasukir met no mabagbagaan. Ania nga oras a sumangpet aya? Diak ammo, uncle. Malemto man ngatan, a. Ala ngarud, agsubliakto no malem. Asalitak man iti nalapat daydiay nga inam. Nakitak manen diay postmo, Manang Ricarda. Napananyo manen idiay hot-hot a nobiom. Unay met ti kasta a pangipagpagarupam idiay nobiokon, kabagis Rene. Apay, dika mabain nga ibagbaga dagiti tattao a sugar mommy-na kadaydiay a lalaki? Ay na, nagbiddutda iti dayta nga ibagbagada. Ania a sugar mommy? Ket no isu ti sugar baby? Ha? Adda aya gasgastusek no kasdiay nga agkuyogkami? Awan. Aha, imposible, a. Jackpot dayta. Oh, pangalaak koma iti kuartak, alaman. Uray damagem ken ni Carol a kaanakam no agdawdawatak kenkuana iti kuarta wenno saan. Ha? Diak aggasgastos, uray piso. Ta ni Rustom amin ti mangiliblibre kaniak. Apay, ania trabaho daydiay a lalaki, kabagis? Ket no ahente iti nunuang, kas kada bakbaka diay boyfriend ko. Pasaray ikkannak pay ketdi iti kuartak, a. Ano kayatmo? Ikkanka pay. Ha? Na, mangtedka man ngarud no adda kuartam. Mano ti kasapulam? 1,000, 2,000, wenno 500? Ay, ket 2,000 no adda. Adda ita ti 1,000. Husto daytan, ta amangan no isugal ken ibartekmo met laeng. Ha? Agyamanak a, manang. Bayadakto met laeng. Uray saanen, ta inted met la diay sugar baby dayta. Ay, big time met gayam diay boyfriend mo. Kunada, hot-hot. Ngem saan met gayam. Nagloko met dagidiay a mangibagbagan. Rustom, honey, igatangannak man iti bagko. Daan ngaminen diay bagko. Agratratik payen ken aguk-ukisen. Areglado, honey. Basta pakaragsakam, aramidek. Oh, agyamanak, my love, honey ko. I love you. I love you too, Ricarda, my love, sweet. Oh, ania pay ti kayatmo a gatangenta? Kababain sa met. Amangan no maibusen ti kuartam. Saan? Adu pay ti kuartak, Ricarda, honey. Isu nga ibagam no ania pay ti kayatmo a gatangen, ta gatangenta amin. Kayatmo ti sapatos, blouse, sandal, wenno ania? Kua, uray bag pay laeng. Ta adda ngingina diay kursonadak a bag, honey. Sumarunonton ti sandal. Nagsueldokan, Carol? Wen, nanang. Ngem, uray nagsueldoak, dikay met la ikkan. Ta sigurado a gastusenyo met la para iti boyfriendyo. Diak kayat a mapan iti daydiay a lalaki ti pagrigrigatak a kuarta. Na, apay, nagkuna ngamin aya nga agdawatak iti kuartam? Ah? Isu a damdamagek no nagsueldokan. Ta no saan pay, ikkanka iti kuartam, iti allowance mo. Ni, pangalaanyo koma iti kuartayo, nanang. Ay, ket inted diay nobiok, a. Ibagbagada, sugar mommy-nak kano ni Rustom. Ngem kammali dayta nga atapda. Isu met ti sugar baby. Apay, pangal-alaanna iti kuartana, nanang? Ket matmatgedanna met, a. Ay sus, diyo la ammo. Ket no big time diay nobiok, dayta ti mangipaneknek a talaga a love-nak ni Rustom. Ta dinak pulos dawdawatan iti kuarta daydiay. Ammona met a saanak a pensionada. No baknangak wenno pensionada, mabalin a kuarta laeng koma ti kayatna kaniak. Ngem saanak met a pensionada. Isu a love na love-nak diay boyfriend ko, anakko. Mabalin ti agistambay pay laeng ditoy sango ti store mo, Sinyang? Agawan na, Ricarda. Awan problema. Nananay, nagsiksika met dita suotmo a miniskirt. Papanam, mapankan sa ketdi manen makidate, a. Ay, wen man. Ta i-treat-nak kano diay sugar baby. Nay, Sana all, Ricarda. Sana all may sugar baby. Agpatinggakay la iti ap-apalen ta, Sinyang. Ngamin, manmano ti kas kaniak a nakatumpong iti sugar baby. Wen ngarud, manmano ti kasta. Dagiti dadduma, adda sugar daddy ken sugar mommy da. Ngem sika, sugar baby ti natumpongam. Mangipaneknek a talaga a napigsa ti karismak, Sinyang. Nga uray baketakon, oh, kitaem met ngamin dagiti luppok, oo, ne, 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 oh. Nagsisippukelda pay laeng, ne, oh. Ken toy patongko, ne, nabnabsogda pay laeng. Addan sa met inkabilmo dita isu a nabsog. Nanigamak man. Ay, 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 saan a. Bimmabaianka met nga agtsan-tsansing. Oh, makitam. Dimo kaya nga ipaiggem? Peke dayta. Peke ka. Saan met a? Ne, ne, ne. Addaan tay sundo. O, sige, sige, panawankan. Ta sukonennakon ti sugar baby. Bye-bye. Awan manen. Nagadu man ti postnan ni inam, Carol. Nilagbain. Masuronak ngarud. Isu nga in-unfriend ko ni Nanang iti FB. Ha? No kasta, dimo nakita diay kabarbaro a postna? Diay agkinkinnamat daydi boyfriend na idiay parke. Nga idi nakamatan di lalaki ket naginnagada. Nakitak ngarud, Uncle. Isu nga in-unfriend kon. Ta uray bagbagaak, dinak met la dengdenggen. Awan met ket ti dakesna no makiboyfriend ni nanangmo. Isuna laeng ta post a post. Ket ammona met ti ugali dagiti tattao diti lugartayo. Adu ti mannakibiang ken tsismosa. Wen ngarud a. Dina pay la ngarud i-private ti account na ta uray ania ti ipupostna ket okay laeng ta awan makakita. Urayek man diay inam ta kasaritak man. Bagbagaanyo man ketdi, Uncle. No mabalin, diak kayat a makiboyfriend. Sardengannak man ti kasdiay nga ar-aramidenna. Awan lat panagtalekko iti daydiay a lalaki. Kasla saan a mapagtalkan ti rupana. Oh, adda ti kuartam, honey. Wow! Dakkel sa ti kitam ita, a. Saan met unay? Ammok ngamin a kasapulam ti kuarta, isu nga ikkanka. Agyamanak, ha. Talaga a love nak, ta kanayonnak nga ikkan iti kuartak. Tunggal agkitata, adda latta itedmo a kuartak. Wen a, paneknekak a palso ti ibagbagada a sugar mommy ka. Wen ngarud. Ngem ti dida ammo, ket siak ti adda sugar baby na. Ay wen, i-video ta man ti panangtedmo kaniak iti kuarta, ta i-post ko. Ha? Pay laeng? Wen, tapno maammuan dagiti tattao a sika ti mangmangted iti kuarta kaniak. Tapno mabainanda man. Ala, ala, alaem manen toy kuarta. Ta i-video ta bayat ti panangtedmo kaniak. Manang Ricarda, adda ibagbaga ni Carol nga anakmo kaniak. Ania dayta, kabagis? Dina kayat a makiboyfriend ka. Dina kano kayat daydiay a Rustom a para kenka. Ket, ania ita? Dikanto ngata maisagmak a nakirelasion iti daydiay a lalaki, manang. Amangan no panawannakanto, no isugatnakanto, ket agsangitkanto. Sika met la ti agbalin a kaasi no kas pangarigan. Ha? Didanto maaramid dayta kaniak, ta love na love nak daydiay. Ket no kanayonnak nga ikkan iti kuartak, inikkannak ngarud manen itay nagkitakami. Ha? Oh, oh. Dagitoy man ni ti intedna kaniak. Nana? No kayatmo a ket ikkanka manen, Rene. Oh, oh, oh. Oh. Adtoy ti 1,000. Oh, igatangmo iti sidayo. Ay, ay, thank you, manang. Ay, no siak la maysa, no ania ti pagragsakam, aramidem, manangko. Kunak ngarud ken ni Carol a dinaka mabalin a lapdan iti kayatmo nga aramiden, ta saanka met nga ubing. Ammom met ti nasayaat ken saan, di ba? Ket wen met. Ala, manang, aramidem latta ti ammom a pagragsakan ken pagsayaatam. Apay, Carol, ania ti ibagbagam idiay ulitegmo? Dimo kano kayat a makiboyfriend? Apay, maperperwisioka aya? Apay a paritannak nga agragsak? Ken naminanon nga imbagak a diak pulos inikkan ni Rustom iti kuarta nga uray benteng. Isu ti mangmangted iti kuarta kaniak, kunak manen. Apay pay la ngamin a makirelasionkayo ket baketkayon? Awan bibiangmo. Aramidek ti kayatko nga aramiden. Agkasarkamin ken ni Rustom. Ania? Ay sus, dika agdardarasudos. Amangan magbabawikayto. Ania koma ngay ti pagbabawiak? Nasingpet ni Rustom kaniak. Dinak pay pulos pinasakitan. Dikam nagap-apa a pulos manipud adda nagkinnaawatanmi. Nanang. Agkasarkami no kunak agkasarkami. Yawidkon ni Rustom ditoy balay. Nay ket papanam ngaruden, kaanakan? Agboardingak pay la idiay ili, Uncle. Ta as-asideg itayan ti trabahok. Diak kayat a kabbalay ti nobio ni Nanang. No kasta, inyawidnan? Wen, Uncle. Kasangsangpet daydiay balay iti agsapa. Isu a sinapak met ti rimmuar a nagsapul iti pagabangak idiay ili. Ay na, apay ngay a pumanawka? Diay boyfriend ti inam a ti papanawem. Sika ket ti pumanawen. Makaammodan iti biagda. Basta lumasinak pay la iti pagnaedan, Uncle. Agsaritata man iti nalapat, Rustom. Ania ti pagsaritaanta, bayaw? Dinak pay la aw-awagan iti bayaw, ta dikay pay agasawa iti kabsatko. Ha? Talaga kadi a desididoka a mangikasar iti kabsatko? Wen, Manong. Ay-ayatek ni Ricarda. Dimonto ngata lukuen. Dimo pagsangitan. Saanto a pulos, Manong. Ania ti kinayatmo ken ni Manang Ricarda? Ket saan met a baknang ken baketeng. Nasingpet ken nadungngo kaniak, Manong. No bilang kumapsutto, dimonto ngata panawan. Saanto a pulos, Manong. Siak ti mangtaripato kenkuana, bayat ti panagbaket ken panagkapsutna. Ala ngarud, agipakitakanto man kaniak iti pammaneknek no talaga a certified single ka, Rustom. Damagko nga agdendenna kanon da Ricarda ken ti sugar baby na, Rene. Wen, Kaka Sinyang. Natangken met ti ulona. Diyo mabalin a lapdan ti kayatna nga aramiden. Basta la ketdi awan sabit diay lalaki. Baro met ketdi. Limmawatak iti pammaneknek a mangipakita a baro. Ket adda met naipakitana. Ay, ket talaga ngarud a na-in love ken ni Ricarda, ha? Wen, siguro, a. Ta kanayonna met nga ikkan iti kuarta ni manangko. Isu a talaga siguro a love na diay kabsatko. Ket no talaga a kayatdan ti agsimpa, makaammoda. Sinyang, sikanto ti maysa nga abay inton kasarmi ken ni Rustom, ania? Ken ninang metten, a. Ania? Ay na, agninangak lattan, saanen dayta abay. Basta sika ti maysa nga abay, ta pasig a babbaket ti alaek nga abaymi. Pasig met ngamin a lallaki dagiti kakabsatko. Dagitay met kakasinsinko a babbai, dida met kayat. Isu a dakayo man laengen a mangmarmarites kaniak ti alaek nga abay. No kasta, talaga nga agkasarkayon iti boyfriend mo? Wen ngarud, agpartikaminto iti maysa a baka, maysa a nuang, lima a baboy, ken 10 a kalding. Ay na, ingrande ngarud ti kasaryo, a. Nagadu ti sagana. Oh, wen a. Isu nga uray awisem amin a kakabagiam, mabalin. Tapno saan a mabangles ti saganami. Diay boyfriend mo ti aggastos? Ay, ket, siempre, a. Sino pay koma ngay? Awan makuti a kuartak, Sinyang. Ni Rustom amin ti aggastos. Nalpasen ti kasarta, Ricarda. Talaga saan a nagawid ti anakmo. Saan a dimmaraay iti kasarta. Wen ngarud, a. No isunto met ti agkasar, diakto met dumartaraay. Ha? Ay, wen, sadino a banda ti beddeng ti dagam ditoy, honey? Ay, idiay pay a banda, ay, idiay. Idiay ayan ti puon ti dakkel a mangga. Ni ket nalawa ngarud ti dagam, a. Ay, wen, a. Ni laeng Carol ti kaguduak dita. Intedmo koman a ti tawidna. Ay, wen, a. Nalpasen, naibanagan pay kenkuanan ti tawidna kaniak. Nasayaat ngarud. Sa pay nangina ti lote ditoy a banda, ta asideg idiay ili ken igid ti kalsada. Wen, a. Adu ti mayat a manggatang, ngem diak kayat nga ilako. Naimbag nga orasyo, Nana. Ditoy kadi ti balay da Rustom Mutsur? Wen, ma'am. Apay kadi? Siak ti asawana. Ah, dakayo gayam. Adda kadi ti asawayo, Nana? Kayatmi koma a makasarita. Nakaturog met, ma'am. Ngem no napateg ti ibagayo, riinget. Wen man, Nana, ta ni, adda problema iti inloanna a kuarta. Inloan? Wen, Nana, dakkel ngamin a gatad ti inloanna. Ket manipud nagloan, saan a pulos a nagbaybayad. Ania? Nabayag a sinapsapulmi ti balayna. Ta diay sigud a pagnanaedanna ket pinanawanna gayamen. Apay, mano ti inloanna aya, madam? Ay, dakkel a gatad a, Nana. Isu a riingenyo laengen, ta kayatmi a makasarita. Apay ngay, Rustom? Nagdakkel met gayam ti utangmo. Saan la a maymaysa ti nagut-utangam iti kuarta. Inwarasmo met gayam ti nagloanam. Ay, kua, wen ngarud. Ay, problema met ti kastoy. Singirendakon. Kasano ngata a nasurotanda ti ayanko? Ay, kasano ngay daytan? Ania't pagbayadmo? Kua, tulongannak koma nga agbayad, Ricarda. Ta ngay agasawatan, pagtinulongantak koma a bayadan dagiti utangko. Diak kayat ti mabalud. Ipabaluddak no diak makabayad. Apay ngay a dimo imbagbaga a dakkel gayam ti utangmo, Rustom? Nangus-usaram aya iti inut-utangmo? Ket in-intedko met kenka ti dadduma. Ken ti naigatang iti saganata idi kasarta. Idiay ti napanan dagiti dadduma nga inut-utangko. Ania? Isu a makitinnulongka nga agbayad. Ta duata a nagnumar kadagiti a kuarta, Ricarda. Ilakomon ti dadduma a dagam, ta isu ti pagbayadta. Ania? Ania ngay di husto diay atapko idi? Nadlawko pay la idi a kasla saan a mapagtalkan ti tigtigna daydiay nga asawayo. Kasano daytoyen, anakko? Sa pay nagkasarkamin. Ay, ket sanguenyo a dayta parikutyo. Carol, anakko. Kundi palastogkayo idi nga adda sugar baby-yo. Ania ngay ita? Minaysaannakayo met gayam. Ilakokon a ti dadduma a dagak, anakko. Ta isu ti pagbayadmi. Ti total, nairanodak met iti inut-utangna. Ta inik-ikkannak met idi iti kuartak. Ay saan! Diyo pakibiangan ti dagayo, nanang. Siak ti matungpal ita gundaway. Pagbayad laeng iti utang ti dagayo. Naglaingan nga dayta a tao. Saan a mabalin. Ay, ket no mabalud ngay, anakko? Kabaybay-anyo a mabalud, ha? Ikarongna ti inutangna iti pagbaludan. Ania? Saan ngarud nga impalubos ti anakko a mailako ti dagak, isu a kapilitan a naibalud ti asawak, ta awan met pangalaanna iti pagbayadna iti nagadu nga utangna. Insangsangitko ti nakaro a panagbabawik gapu iti biddut a naaramidko, ti panagdarasudosko, ken ti panangipalpalastogko. Isu a kasla lumnedak iti bain. Naglabas ti adu a tawen, nakaruar ti asawak iti pagbaludan ngem dinan impakpakaammo kadakami. Naammoanmi lattan iti sabali a tao, ket saanen a nagsubli kaniak, ket nadamagko lattan a nangasawan iti sabali. Kasta kayatko ti agdarum ngem binaybay-akon, total bakletak metten. Ala kastan, ti gayyemmo, Ricarda. Ala gagayyem, ditan ti nagpatinggaan dayta pakasaritaan ditoy dramatayo. Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Inyurnos para iti script ken iti drama ti gayyemyo, Jenna Almoite. Thank you manen kadakayo amin. God bless iti tunggal maysa. Manang Bianang! Hello, gagayyem. Baro manen a pakasaritaan ti maipatangatang ditoy YouTube channel Jenna Almoite Drama, a Manang Bianang a drama. Kapadasan ni Kabsat Santa, saan a pudno a nagan ti intay ipatangatang ita, ngem sakbayna makablaawan man pay da Rosel de Guzman dita Quirino Province, Rodolfo Quiapo ken ni Dolores Miranda. Kastoy man ti kuna ni Kabsat Santa, "Dear Manang Bianang, apalak la unay ti inak ta nakadungdungngo ti amak kenkuana. Uray saanna a kasangay wenno uray awan okasion ket rigrigaluanna. Ay-ayek la unay ti bagik ta yap-apalko ti asawak iti amak, ta awan lalailuan ti asawak kaniak. Rugiak man ngarud ti agsalaysay." Kitaem man toy blouse ko no bagbagayko met laeng, anakko. Ne, barbaro man ta badoyon. Nangalaanyo ngay? Wen, mayat met, bagbagayyo, nanang. Oh. Sabong-sabongan. Ay, ket regalo man diay amamon, anakko. Tallo dagitoy. Ta I love you kano. Adda idiay balay diay dua. Kastoy met la ti style da, ngem sabali la a kolor. Aya? Ay, naimbag man. Umapalak manen. Kukuamon diay maysa no kayatmo, anakko. Saan a. Regalo ngarud ni tatang kadakayo. Alaek ketdin. Kukuayo daydiay, nanang. Ket tapno saanka nga umap-apal kaniak a, anakko. Ay, nagdungngo a talaga ni tatang, ania. No kaano a limmakay, isu met ti panagbalinna a nadungngo ken nalailo kadakayo. Wen ngarud a. Ngem, sigud met ketdin a nalailo ken nadungngo diay amam kaniak. Kimmaro la ita. Ay, imbagkayo pay. Ngem siak ngay? Apay, saan a nadungngo ni Ramil kenka aya, anakko? Ania met daydiay ngay? Dinanto pay malagip ti birthday. Ken uray ti anibersariomi, dina malagip. No diak ipalagip, awan a. Na, apay ngata ngay? Dina la tultuladen diay amam, nakaswiswit unay kaniak. Love na love nak ni tatangmo. Wen ngarud, nadlawko met dayta, nanang. Ngem kasla kimmaro ti kinalailona ita a limmakay, ania, nanang? Wen a, permi a. Grabe ngarud no kua. Siguro, no agbinulanak pay laeng, madianka pay, anakko. Ania? Sorry, Elpidia, ha, sweetie. Wen, medyo naladawak a nagawid ta nag-meeting kami a drivers. Kanayon metten ti panag-meetingyo, Narding, lakay. Wen ngarud, no maminsan, Kasla diak kayaten ti umatender iti meeting. Ngem mamulta kano ngamin ti saan a makimiting. Ania lat pagmitmitinganyo aya? Kumkumporme a. Ay wen, adda in-take out ko a kanem, sweetie. Ania, sa pay naglutoak, lakay. Nangankamin iti ruar, isu nga in-take outanka metten a iti kanem, sweetie. Ala, umaykan ta manganka ruar. Tay paboritom nga adobo dayta, ken adda pay pansit ken siopaw, ken inggatanganka iti napudot a pandesal. Ay na! Nagimasen. Ala ngarud. Agkapeka ngarud a, bayat ti pannanganko, tapno adda kaduak. Ay, ket wen a. Diak met kayat nga awan kaduam a mangan a. Subuanka pay no kayatmo, sweetie. Saanen. Narabeska met, Narding. Kasla met kakaskasartan no kasta. Ay, ket mabalinta met nga isubli ti napalabas, baket. Idi kakaskasarta pay laeng. No kayatmo, mapanta pay ag-honeymoon. Ania? Saanen, sayang ti kuarta. Urnongenta laengen a paggatang iti maintenance ta. Mare Elpidia, nakitakayo iti agsapa ken ni Pare Narding a. Mayat met ti kakapianyo idiay paraanganyo. Aggingginnantilkayo met. Unayen. Pasensiakan, Mare, a. Ngem, saanmi nga igaggagara ken ni lakay ti kasdiay a diarmi. Talaga la ngamin a very sweet diay asawak. Ay, makapaapalkayo ngarud. Ta uray baket ken lakaykayon ket nalailokay latta iti tunggal maysa. Adda iti lalaki dayta, Mare. Isuda ti mangdala iti dayta. No nalailoda kadagiti asawada, naragsak ti panagdennada. Imbag man ta nagtalinaed ti kinasweet ni Pare Narding. Ngem ni kumparem, ay na, idi limmakayen, awanen. Nagkupasen ti kinalailona. No idi kabambannuaganmi, wen, awan makunak kenkuana. Ta talaga a very sweet met a. Ti kayatna ket nakaatipilak latta kenkuana. Ngem ita ngay, ultimo pagiddaan, dandani dinan kayat ti makikaidda kaniak. Aya? Saan met ni lakayko. Ket no nakaarakop latta kaniak iti agpatpatnag nga uray nakadagdagaang. Aya? Ken kada rummuar iti agsapa a mapan agpasada, adda goodbye kiss-na. Ken no sumangpet, umagek latta. Ay, nagmayaten. Manmano ti kasta, Mare. Uray lakayen ket nalailo latta. Wen ngarud, Mare. Isu a makunak a suerteak iti asawa. Siak siguron ti kagasatan a baket ditoy Pilipinas, Mare. Anakko, kitaem kadi toy relo. Nagpintasan kadi? Ni, nangalaanyo dita ngay? Ginatangyo? Ay na, regalo diay amam kaniak idi kalman. Narabiian ngamin a simmangpet idi kalman. Ta nag-overtime a nagpasada. Isu a rinigaluannak iti relo, sika. Ay na, nagmayaten. Talaga met ni Tatang a. Papaapalandak manen. Saan met a. Ibagbagak laeng met. Proudak ngamin idiay amam, anakko. Wen ngarud, kukuak lattan a ti umap-apal kadakayo. Ala, ala. Bay-am, ta inton sumaruno, ibagak, ta ilak-amannaka. Ay, saanen, Nanang. Oh? Isu pay met a paggastusanda. Kabaelak met ti gumatang iti gamitko no kayatko. Ti kayatko koma ngarud ket adda met mangregalo kaniak. Regaluannak koma met diay manugangyo ngem, hay, awan met lalailoanna. Oh, ania pay lat kukuam ngay? Manganka metten a, santa? Dimo pay met ikkan ti platok met iti innapoymek. Talaga nga awan lalailuam, Ramil. Ne, apay masapul? Kabaelam met ti aggaw iti kanem. Awan pay lalailuam met. Ania't mapaspasamak kenka aya? Apay a kastaka? Sigud met a magsigao iti kanenna, saan aya? Ala, ala, wenen, mangantan. Imbag pay ket ni Nanang, nakalalailo ni Tatang kenkuana. Ngem sika, awan pay lalailuam met. Dinak sa ngamin ay-ayaten. Ay, naunaykan aya. Sigud met a kastoyak, saan aya? Apay, dika pay la nairuam? Nala, manganta ketdin. Talaga a dika makarikna. No ania ti ammom, isu lattan. Ammom, lakay, tunggal ipakitak ken ni Santa nga anakta dagiti irigregalom kaniak, ken tunggal istoriaek ti kinalailom kaniak, kasta unay a panagapalna sika. Okay. Ania't kunana ngay, baket? Sana all, kunkunana, a. Saan ngamin a nalailo diay manugangta kenkuana. Ket kasdiay siguro a talaga ti kinataona, a. Saan a showy a kunada. Oh? Ngata? Amangan met no adda babaina, isu a saan a sweet ken ni Santa. Ha? Awan met siguro. Diak patien nga agbabai ni Ramil. Nasingpet met daydiay ti kunak. Ngata? Apay ngarud ngay a saan a nalailo ken ni Santa? Dina pay kano ibagbaga ti "I love you" kenkuana? Adda ngarud ti kakasta a tao, saanda a showy. Naimbag la ketdin ta showy ka, ania? Banag a pakaragsakak la unay. Feeling ko ngamin ket nakapatpategak la unay kenka, lakay. Ay, siempre, a. Love na love ka ngarud, baket. Mwah! I love you. I love you too, Narding, lakayko. Talaga a madlaw no ipatpategnaka ti asawam, ania, Mare? Ah? Ta apay met, Mare? Wen a, ta kasla kanayon a blooming ka. Presko a kanayon ta rupam, ken naisem pay. Ket wen met a, Mare. Kasta a talaga no nadungngo ti asawam. Ay, imbag man, ngem siak, kasla kaarruban sa laengen ti pangibilbilangan ti asawak kaniak. Il-iliwek ti napalabas no makitkitak ti kinalailoyo ken ni Pare. Il-iliwek ti panangibagbagana idi iti, "Nagpintaska, baket. I love you, baket. Ay, nagsiksika, baket." Kakasta ti ibagbagana kaniak idi. Ngem ita ngay, "Nagangdudka," kunkunana ketdin. Ania? Ay, nagloko met dayta nga asawamon. Ngem, awan ngata babaina, Mare? Laklakayanen, agbabai pay laeng. Ay, ania ti ammom, Mare? Ay, sus, awan linnakayan iti dayta. Ket no adda pay agtawen iti 70 plus, ket agbabai pay laeng. Asino koma met ti mangpatol kenkuana ngay? Ket saan met a pensionado. Awan met makukuartana. Ay, ket paliiwem laeng a, Mare. Ta amangan no agbabbabai metten. Isu a timmamnay kenka. Ay, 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 narigaten. Adda met a kanayon idiay balay. Saan met a rumrumuar. Sagpaminsan met la a rumuar no kua. Pappapananna ngay, Mare? Idiay ili a, no kasdiay nga adda mapan nagatangen. Ne, Mare, kitaem a. Amangan no pagpampambarna la diay mapan nagatgatangen, ngem kinapudnona, adda gayam sarsarakenna idiay ili a chicksna. Ha? Paliiwem diay asawam, anakko. Ta kastoy met la ti imbagak ken ni Nanam a Berta. Kanayonna ngamin nga istoriaen kaniak a natamnay kano ni lakayna kenkuana. Awan kano lalailuanna. Isu nga imbagak a paliiwenna. Ta Amangan no adda ketdi met chicksnan. Ha? Isu a paliiwem met diay asawam, anakko. Amangan no adda babaina. Ay na, urayak la agtibbayo met iti dayta nga ibagbagayo. Kasta ngamin ti dadduma a lallaki. No saanda a nalailo iti asawada, sabali ti paglalailuanda. Kasta ngata nga agpayso, nanang? Oh, diak met ketdi sigurado no adda chicks ni lakaymo. Ngem, paliiwem laeng, anakko. Awan kastay agsigurado. Ibagam ti agpayso kaniak, Ramil. Adda babaim, ania? Ania kadin dayta nga ibagbagam, Santa? Ania a babai nga ibagbagam met? Inkarigatakto pay ti nagarem kenka idi, ta mabainak nga agarem. Dayta adu la ketdi agbabain. Awan iti panunotko dayta. Apay ngarud a kastaka? Kasla awan pategko kenka nga asawam? Diak marikna a napategak kenka. Pati anibersariota, dimo pay malagip. Pati Valentine's Day, dinak pay maikkan met iti sabong. Ulaykan aya. Ania't naknakanmo aya, ta kasta ti ibagbagam? Saanka met a siguro a kasta. Adda siguro sabali a pagpampantasiaam. Nakakitaka siguron iti kasukatko, Ramil. Maturogta ketdin, ta ni, masapaak pay nga agtrabaho inton bigat. Saan man a ti la pampanunotem, ta awan kinapudno dagita nga at-atapem. Umianak man pay la ditoy balayyo, Tatang. Nay, apay ay? Nagapakayo iti asawam? Saan met ketdi ngem masuronak. Kumarkaro metten ti kinatamnayna kaniak. Ah, apay aya? Iyap-apalko ngamin diay asawak kadakayo. Nagdungngokayo ken ni Nanang. Kanayon pay a regaluanyo. Ngem diay manugangyo, uray nalaylay la koma a sabong, dinak pay maikkan met. Isu nga atapek a dinak ay-ayaten, nga amangan no adda babaina. Ay, anakko, saan nga agpapada dagiti lallaki. Adda showy, adda met saan. Basta. Diak pay la agawid, Tatang. Apay, adda aya pammaneknekmo nga adda babai diay asawam? Awan met ketdi a ngem madmadlawko ngarud. Ay, na, diak mamati nga agbabai ni Ramil. Sigud sa met a kasdiay ti ugalina. Basta, apalak la unay ni Nanang. Kas koma met kadakayo ni Ramil. Unay ket ngatan a nakaragragsakak no kasta, Tatang. Adda kadi ni Santa, Nanang? Adda. Ngem dina kano kayaten ti agawid. Apay kano ngay? Saankami met a nagapa. Awan met madi nga inaramidko kenkuana. Ania nga awan? Ket no addan sa met ngaminen babaim. Ha? Ala, awan met a, Nanang. Ania koma a gapu nga agbabaiak ngay, ket ay-ayatek la unay ti anakyo. Atapen ni Santa nga adda babaim, ta nagtamnayka met ngaminen kenkuana. Sigud met a kastoyko, Nanang. Ammona met dayta. Lailuem met ngamin maminsan a. Ammom ngamin ania, no malamlambing ti babai, kaykayatmi dayta. Ha? Uray asino met siguro nga asawa a, no natamnay ti asawana kenkuana, talaga nga agatap. Nanang? Dimo la matultulad ni tatangyo. Naglailo kaniak. Uray saanko a birthday, rigrigaluannak. Itimtimplaannak iti kape. Igawannak iti kanek ken masahiennak pay no dadduma. Nanang. No kayatmo nga agawid ni Santa idiay balayyo, ay-ayuem, lailuem. Sagutam iti sabong no kasapulan. Kasaritak man ngarud, Nanang. Inka pay mangala iti iregalom kenkuana. Makisaritaka nga ima-ima. Awan a. Kasano a maay-ayom ngay no kasta? Ania't gagaram, Ramil? Umayka sukonen ta agawidkan, baket. Sorry no aniaman ti saanmo a nagustuan nga inar-aramidko. Ikarik a no ania ti kayatmo nga aramidek, isu ti masurot. Ay, wen gayam. Chocolate para kenka, Santa, baket. Ni, Apay, ania't naknakanmo? Alan, awatemon, baket. Ta inangina a chocolate dayta. Agawidtan wen, ta naglutoak iti naimas a sidaen. Tay paboritom a sidaen ti linutok. I love you, baket. Ha? Agkanka man. Kailiwkan. Mwah. Ay, unay ket ti nagpintas nga asawak unay a. Dika kadi agpaspasugnon. Ay-ayatenka met ket. Awan babaik. Aw, ala, agawidtan wen. Nanang, adda good news ko kadakayo. Ay na, nagbalbaliwen ni Ramil. Ah? Talaga? Ay, ket mayat ngarud a no kasta, anakko. Saanen a natamnay kenka? Saanen, nanang. Nagbalbaliw ngaruden. Nagbalinen a sweet. Naglailon kaniak diay manugangyo. Aya! O di mayat no kasta. Awanen ti pagparparikutam, anakko. Ania di nangngegko? Ni Ramel, limmailon kunam, Santa? Wen, tatang, kas kadakayo, ti la mairigregalona metten kaniak. Ay na, makapaayat ngarud. Ay sus, delikado daytan, Santa. Ah? Agbabbabai la ketdin diay asawa. Ha? Ania? Agbabbabai nga? No kaano a limmailo, adda babaina. Uray agpinnustata, Santa. Adda babai diay asawam no kasta ti ar-aramidenna. Isu nga agpaliiwka a naimbag, anakko. No kasta, adda babaim, Narding! Awan, adda aya. Iyegmo dayta cellphone. Hello, kunam. Apay nga? Hello, kunam. Hello. Hello, sweetheart. Ayanmon? Matuokanakon a mangur-uray kenka ditoy hotel. Makitam! Sika met gayam ti adda babaina, Narding. Hoy, babae! Urayennak ta data ti agsarak. Sadino ti ayanmo? Ta umayko ipagat-pagat ta rupam! Hello! Hello! Ha! Mabuteng met la gayam ti awan bain! Iyegmo ta cellphone ko, baket. Ania ka kadi? Saanko a babai daydiay. Aglibakka pay laeng, ket naglawag la ngaruden a sweetheart ti awagna kenka. Ket hotel pay diay pagsarakanyo. Apay, Narding? Apay nga ar-aramidem ti kastoy? Kundi nailoka kaniak. Ngem pangkalubmo la gayam iti panagbababaim ti kasdiay nga ar-aramidem. Awananka iti bain! Nanang, husto daytan. Pagsaritaanyo naimbag dayta. Saan a kasta. O ania, kasdiay ti kayatmo nga aramidek, baket? Ti kas iti inaramid ni Tatang, nga agbalinak a nalailo ken managregalo, ngem iti likudan dayta ket agbabbabaiak gayam? Ramil. Kasta unay a panangipalastog ni Nanang. Pasaray papaapalannaka payen gapu iti kinasweet ni Tatang kenkuana. Ngem agbabbabai met gayam. Ay, wen ngarud. Ay, style na la gayam ti kasdiay. Tapno makaluban ti ar-aramidenna. Isu a sika, saan man a ti la ap-apalam, baket. No ania ti kinataok, aklonem. Aw-awatennak lattan no saanak a showy kenka. Ta sigud met a kastoyko manipud nagassawata, saan? Wen met ketdi a. Ngem napuotam kadin a nagbabaiak? Saan pay, Ramil. Gapu ta ay-ayatenka. Uray saanak unay a sweet wenno nalailo kenka, ta saanka a naynayonan ken isuksukat. Sika latta ti kapatgan ken kakaisuna nga ipitpitik ti pusok. Ay, agyamanak ngarud a, lakay. Ket pasensiakan a. Ala, awan kaniak daydiayen. Basta daytoy ti laglagipem, wen. I love you a kanayon, baket. I love you met a kanayon a, lakay. Naurnosmi ngarud ti bagbagimi iti asawak ket nagpinnasensiakami, ket da tatang met ken ni nanang nagkappiada met laeng. Ket saanen nga inulit ti amak ti inaramidna. Ket ita, naragsakda manen nga agdendenna. Ala kastan ti gayyemmo, Santa. Ala gagayyem, ditan ti nagpatinggaan dayta a pakasaritaan ditoy dramatayo. Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Inyurnos para iti script ken iti drama ti gayyemyo, Jenna Almoite. Ipapaay ken isagsagut met laeng kadakayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manen kadakayo amin. Ni Apo Dios ti mangtarabay ken mangbendision iti tunggal maysa.